Kochani, witamy Was. Jak widzicie, z dzikich ostępów, pokaż Patrycja, gdzie jesteśmy. Przyrody na granicy Bytomia i Piekar Śląskich. I słuchajcie, wybraliśmy się tutaj, maszerujemy już bez przerwy od 1,5 godziny, bez wody, bez prowiantu, wyłącznie w jednym celu, żeby potwierdzić tezę, która ostatnio często pojawia się na internecie, a w zasadzie pewną tezę obalić. Tutaj też, prawda, warto zapoznać się przy tym z wykładem profesora Wojciecha S. Nitrodola Suchodolskiego z Białegostoku, który już wielokrotnie na ten temat się wypowiadał. Także, moi drodzy, to wszystko tutaj, to wszystko naokoło jest niezbitym dowodem na to, że Ziemia jest płaska, bo idziemy i nie spadamy w dół. A jakby Ziemia była kulą, jak twierdzą niektóre nieuki, no to chyba logiczne, że idąc po kuli w końcu byśmy spadli na dół. A czy my, Patrycja, spadliśmy gdzieś? Nie. Nie spadliśmy. Także kończąc te spory, myślę, że już nic więcej nie ma do powiedzenia. Ziemia jest płaska. I ciul!